Ministériu Edukasaun liuhusi Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu Akreditasaun sei halo avalia eskola internasionál sira ne'ebé mak aluga komunidade nia uma. Koordenadór Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu no Akreditasaun Ministériu Edukasaun hateten, tuir diploma ministeriál númeru 8/2026, padraun ba lisensiamentu no akreditasaun eskola internasionál sira ne'ebé mak loke iha Timor-Leste, tanba Diresaun Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu no Akreditasaun foin mak estabelese iha tinan 2023. Diresaun gabinete ne'e prepara ona kalendáriu ba monitorizasaun atu tun ba halo avaliasaun ba eskola internasionál sira ne'ebé estabelesidu ona, tanba iha preokupasaun husi sosiedade sira kona-ba eskola internasionál balun aluga de'it komunidade nia uma ho espasu ne'ebé mak la permite atu akumula labarik sira. Sin, ita rona husi opiniaun husi sosiedade, husi populasaun sira katak iha eskola internasionál barak ne'ebé mak eziste hela no nia kondisaun mós ladún permite atu halo prosesu aprendizajen. Iha mós opiniaun husi ema balu ne'ebé mak fó sai públiku ona nia peskiza ruma katak eskola sira-nia kondisaun ne'ebé maka hanesan ne'ebé ita bele dehan memprihatinkan. Entaun ida-ne'e dala ruma bele afeta ba iha prosesu aprendizajen liuliu ba ita-nia oan sira. Halo ona kalendarizasaun, kalendarizasaun agora iha ne'e, hanesan ne'ebá ami projeta ona oinsá atu nune'e ami bele tun ba haree ba situasaun sira-ne'e. Ne'ebé iha tempu badak, se la sala iha segundu trimestrál, sira-ne'e ita sei tun ba hodi halo avaliasaun, ou monitorizasaun no avaliasaun, ita hodi hatene loos, será que nia kondisaun tuir duni saida maka ita-nia populasaun no ita-nia inan-aman sira hatete ne'e, i depois ita sei bele foti asaun ruma, asaun ho intensaun oinsá atu bele melloria eskola sira ne'ebé mak eziste iha hela agora daudaun. Kona-ba medida, sin, iha ne'ebá mós iha medida, iha padraun ne'ebá nia define medida ne'ebé mak presiza ba eskola ida atu estabelese. Por ezemplu, iha sala laran karik, pelumenus eskola ne'e tenke garante katak kada alunu sira ba alunu seluk ne'e tenke iha 1,2 metru kuadradu. Katak labarik ida tuur iha ne'e, tuur iha ne'ebá, nia tenke pelumenus iha espasu momentu sira-ne'e. Se labele ida-ne'e, entaun ita labele, ita sei la aseita. I depois mós iha arredores liur mós hanesan ne'e. Tenke, por ezemplu, iha arredores liur, nia tenke garantia katak entre labarik ida ho labarik ida tenke 2 metros. Por ezemplu, ita avalia iha ne'ebá, ita bazeia ba padraun ona. Por ezemplu, se nia la preenxe iha nia espasu ladún luan karik, ita bele fó dehan, oke, ita fó deadline iha ne'e, ita-boot sira tenke adianta, ou bele buka fatin seluk, ou bele halo mekanizmu hanesan ne'e, iha ne'ebá iha kritéria sira-ne'e ita bele halo. Se sira labele kumpre sira-ne'e hotu mak ita bele foti asaun ida rigór ba sira. Tuir dadus husi Diresaun Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu no Akreditasaun Ministériu Edukasaun, eskola internasionál sira ne'ebé mak estabelese hamutuk 20 resin, husi númeru ne'e eskola 10 resin mak Ministériu atribui ona sertifikadu lisensiamentu. Ekipa kobertura, GMN.